Hey. Igwe, Igwe, oh, Igwe, oh, mama, what's that? What's that? Oh, what's that? Wallahi, eh? Wallahi, I thought this guy was playing. Charles Okocha versus Portable boxing match. I thought they were playing, wallahi. I knew the whole cruise, oh, the whole what led to the fight was all play, was all set up. But I never knew the real boxing match won't be fixed. I thought, okay, they were just playing, they're just gonna go there, just play this fixed boxing match and everything. Brother, that boxing match wasn't fixed. Portable beat Charles Okocha. Okocha with that. Now, see, oh God damn it. Well, Portable beat Charles Okocha hands down. Ah, Portable beat Charles Okocha hands down. Charles Okocha dey run for inside the ring, boxing ring. E for nearly kill himself. Professional boxer na like this, you understand? You know, do am like this, one, two. But all the same, your style na your style. It wasn't a professional boxing match. It was come into that pitch and do your style. So Portable come that pitch, come use Agbero style, like Agbero style, take fight Charles Okocha. Why Charles Okocha be dey do, okay, small Ajepako and this rugged DDT guy like this? Man, that Portable use blow, wan scatter him face o. Portable use blow, wan scatter him face o. E dey hard. You no dey shame. Na Portable beat you so. Ah! Charles Okocha, you sure say you go boarding school? Because for sure, if person go boarding school, no be Ajebota boarding school, real boarding school, Ajepako boarding school, wallahi. In fact, government boarding school, I don't know if they are still existing now. Real boarding school, wallahi, I no think say Portable for fit beat you. Me, I'm a product of boarding school for complete how many years? Close to 7 years I was in boarding school. From primary, I started from primary 4 down to SS2, where I did my SS3 exam. Complete years in boarding school. So I was a product of fighting. Like, they go set us for inside room, eh? Una go blow each other, eh? I was a real product of that. Ah! Now you allow Portable do you like this. E scatter Charles Okocha face. I thought the thing was fixed. Maybe because the whole thing was all cruise and everything. I thought it was fixed. I never knew it was actually true. Man, Portable, na you win am. You don get my new respect. You beat Charles Okocha well. You beat Charles Okocha well. You finish am. Beat am finish. Scatter am. Beat Charles Okocha well. Ah! I thought it was something. Well, I'm just really not cool that many celebrities didn't come there to support them. How about now? This is our first ever boxing match, oh, outside. You guys should have come out to support them. This is our first boxing match, like first one between celebrities. Now, on the fact, what I like, this is just starting. So I want to see if any artist get issue with another artist, they can jokingly bring it to the boxing ring so that they will squash their beef. Just the way the Hollywood are doing it currently. All those content creators are doing it, and even rappers now are now going into it in an avenue of making money for themselves as well. If you get beef with anybody, go to the ring. South Africa are already doing it. So Portable and Charles Okocha, thank you for even bringing out this venue. Eh? Now, I beg, if Wizkid or Davido get issue with each other, let them come to the boxing match. If person like Wizkid and Davido come boxing match, who una think say will win? If Davido and Wizkid now decide to say, "Oh, make we enter this boxing ring, make we squash our beef," who you go think say will win? Honestly, leave your honest comment in the comment section. Who you go think say will beat if they decide to enter boxing match, boxing ring between themselves? Let me say, okay, Wizkid and Davido go win, and Wizkid and Burna Boy, who you go think say go win for boxing ring? Machala get small body o, but he don tell you say small body, big engine. So the big engine may you may tell na power. I don't know whether na power to knack only, but power, power still dey. Small body, big engine. Well, Burna Boy call himself the Gorilla Odogwu. You sure say Machala with big engine go fit beat Gorilla Odogwu? Engine fit beat anybody o. Engine for motor, if e jam you, be you gorilla, you go feel am. If gorilla no even kpai sef. So tell me, between Machala, just say that time make Burna Boy come outside talk say go beat Wizkid, if to say Wizkid no be friend. Between Machala and Odogwu, who you go think say go beat? Or between Davido and Odogwu, who you go think say go beat? Or between Davido and Machala, who be you, who you go think say go beat? See, this is another new avenue, a very welcome one that I even support. Instead of talking that talk on social media, or maybe me and person now fit get one beef. Me one person that is commenting rubbish fit get one beef. I'll just call you, I'll talk say, "Chairman, e be like say we don too dey talk too much. Make we go ring, go fight." Who go wan fight me? If I say make we go ring, go fight now, who go wan fight me? I go beat you, eh? See, no reason, see, no doubt am at all. I be strong product. I dey fight well well. Even now sef, my blood dey hot. I go beat you, eh? No be with blow. I don't know, no be say dey carry people. No, stand as a man. I go beat you. I mean, I sabi collect punch. You no get how you go beat me reach, say I go pass out or I go run o. I go beat you, eh? Because I get some people make dey comment rubbish, eh? I dey wish, eh? Oh, as you take dey comment so well, like so you still get the power take back am up, eh? Ah, make we just go ring, make we fight. This is a welcome development o, I swear, honestly. Forget all those TikTok talk, Twitter X talk, and all those kind of crazy places talk. Talk the talk in the ring. Despite Charles Okocha and Portable something were all fixed. Fixed o, but in the boxing ring, e no fix. Portable nearly injure Charles Okocha. So that thing wasn't fixed. Charles Okocha dey run around, dey do like gangster. Yeah, yeah. They dey beat you. They are beating you. You dey shame. Portable use you catch cruise. Beat you anyhow. You no dey shame. Wow, we no dey shame. Beat you. I dey shame on your behalf. So meanwhile, let's talk about Paul, the P Square brother, Paul Okoye, or Paul Okoye P Square. Well, they just recently announced himself and his girlfriend that they are engaged. They just recently announced that they are engaged. And P Square, Paul P Square girlfriend posted this video and also posted this picture to show that yes, they are indeed engaged. But if you ask me, if you ask me, If you ask me, I still dey watch that yeye boxing match. If you ask me, honestly, I will just tell you this straight up. I don't think Paul Okoye, if na me be Paul Okoye, I don't think say I go need to get any girlfriend anytime soon. Wallahi. Wallahi. Like, I say girlfriend, get wife anytime soon. Girlfriend, enjoy myself, good and fine. But if I be am, I go enjoy myself for like extra another years before thinking about getting married again. But now they are engaged. So make we know what's up. If na me be am o, chairman, wetin I need again now? You know, as a man, you have to think about your old age o. You think say yes, you really need family beside you, family that will look after you when you are getting older. That is the one of the benefit of getting married. A wife that will look after you when you are getting older. If you see say one woman don dey pack your children go one side, the best thing for you to do, immediately marry another woman, born for am o, make dem go take care of you. That's the best thing for you to do. Quickly. If your children, your woman na divorce, your children don dey siphon your children. The woman don dey siphon your children go one side, don dey turn them against you. Go quickly marry, because make your old age no bad for you. So I kind of like support what he did, if that is his motive. But if na just motive of being in love, I love this girl, everything. Chairman, you don old, forget love. Think with your head. But however, na you get wetin you want. I'm just talking if na me o. Wetin I wan go for love for? I don't need love again, man. I just need to think with my head and do what is right for me and how I'm going to benefit it.